isut mangiparit na iti panagmay maysa ket ti lawan nururusenen isip niet dumteng tun ti sadam agari ti ulimek agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawam kasladagat ko'y sibay ko apaglalayilwan naglawak ket ngaminen nagpaitan taataaw nalaklakalakuman taumay ka sarungkaran surat wenno letrato di danton makaanay ngayon nagpangipapasan tuy iliw ko nalaos unay iti rabiin sakbay nga inak maturog alae taladawam iparbaw ko to'y puso makita kalakuman uray no daret-det laen mabang aramen tuwirik na maet-et ne tuy iliw iti bigbigat no sumingisil jay iti nagsabatan ti daga ken